ברוך אדוני המבורך. ברוך אדוני המבורך לעולם ועד. ברכת אדוני עלינו מלאכה למה שבחרנו לכל העמים ונתן לנו את תורתו. ברכת אדוני נותן לנו. אמן. ויאמר אברהם אוהל אל שרה ויאמר מהר מהרי שלושים כמחסולת לוסי ועשיהי עוגות ואל הבקר רץ אברהם ויקח מבקר רחבת טוב ויתן אל הנער וימהר לעשות אותו ויקח חמאה וחלב ובן בקר אשר אסף ויתן לפניהם והוא עומד עליהם תחת העץ ויאכלו ויאמרו ויאכלו אדוני אלך ומלך עולם אשר נתן לנו תורתו תורת אמת וחיי עולם נתן בתוכנו ברוך אתה אדוני נותן התורה אמן חזק וברוך יעלה בכבוד דוד בן יעקב דדון